Wa siale pa yo lunga nei. Yo no le por kala me fata siale. Cha yo sa ninga nei fiafi. E fa pe fo ile suele sungre ko pomo na wa. Ya uti le ya lula. Ya se yo wa fite si fa fata lo fo ile. E kopo pomo na wa. Fa pe fo ile wa via ma cha yo nei fiafi. So fo mania ma lo le fo la. Ai whanga tonu malama, ono lewa, ma wala wina, o se sau whaise moli mau pupu, e tu sai ma, le, so tanga ma, ai fua, o au, peon tau sila fia i o mauna, ta watuno ta ingoa, o lo uta ma, o le fionga, yam ta etu se lii, timu ya la tong samu mai dia la fanga salim te tu se li ma fea la utoa tu tanga le vao le fionga ya a matsa fa fai pi o le tofa ya tu la fa seng o la tu fine le e tasia e tu fine o tau tawa na whanau mai ai, teine lea o ai fua. O ai fua, sa whaasua whaina lona tua a, i le suafa o le tina, o le fionga yam tai tu se lii, whetalaina ya fia lau toa tu tangar vao, ma tau tawa e vanga. I le suafa o la tau tina, o ai fua. O lo lango mau nei ai fuai lona ai ngai salimu i le malai i vai tu. Pe ona sina fia. Ia. Ele umisa o whamatalanga i tu sai matene lea. Na ana o whafola whapena. E tu usaa o whamatalanga ma moli mau saa. O ai fua na ale paua leo tangata. O alo o tautawa e awatura na nganga i whangaloa. Upusa awana pawale tene lo to mai nei na le pawale aisea wa fo le suwa fo le tina o tsautava le na fa ingoi nai ia ayeni simol ma o mulmul mai ia a tone fa o ma tu se fo e fu ai fua sa to ma futa e mo ia le tel stamin tsa si ai oi a le ma futanga si le fia le tua me uma ele ia se mase ia tsa mafutanga ai ia manuia la malanga ia faavano ina le atua se no fanga mau mo ile lan tsa to e felo ai pe a fa ia ni time tsa to te felo ai mal fa alo fa fitai